Sahabat giling daging, kita solot ya, ini mesin penggiling daging dari TM Tunas Mas dengan mesin Tesla Since 2008 ya. Oke, udah set, gigit oli di Cisalak ya Pak ya? Cisalak ya guys. Cisalak ini masuknya ke Depok ya? Depok. Oke, boleh. Buat sahabat pergilingan daging sapi, daging ayam, kacang, dan lain-lain lah, giling bisa. Oke, sekian.